Evet, gördüğünüz gibi saatim 10,10 kilometreyi gösteriyor. Aracı bıraktığım yerden geldiğim noktaya kadar 10 kilometreyi aştım. Oysa planımız neydi? 8 kilometrede Kent Ormanı'nı bulacak ve belki bir yarım saat Kent Ormanı, her neyse, nasıl bir yerse, biraz etrafı keşfedecek. Belki biraz dinleneceğiz ve dönüş yolculuğumuza, aracı bıraktığımız yere tekrar sefere çıkacaktık. İşte sürpriz böyle bir şey dedik ya. Ortalıkta kent yok, orman var. Kent Ormanı nasıl bir yer? Doğrusu henüz keşfedemedik. Bu gezi de sonuçsuz bir keşif gezisi olmaya doğru ilerliyor. Daha önce de bahsettiğim gibi. Ama insanın içindeki keşfetme arzusu, merak arzusu, en azından bende daima sınırlarımı zorluyor. Normalde 8 kilometrede bitirmem gereken bu yolculuğu, yani bitirmem gereken derken dönüşe başlamam lazım. Çünkü 8 kilometrede bir dönüşüm var ya, 16 kilometre ediyor toplamda. 10 kilometreye kadar uzatayım. Belki saat, kolumdaki dijital saat ölçüm farklılığı dolayısıyla bulamamıştır Kent Ormanı'nı. 10 kilometre, yani 2 kilometrelik bir yanılma payı bırakalım dedik. 10 kilometrede doldu. Evet arkadaşlar, sürpriz. Bakın işte size sürpriz zannederim Kent Ormanı'na gelmiş bulunuyorum. İnsan eli değmedi dediğim ormanların içerisinde kıpkızıl kırmızı kan rengiyle bayrağımızı görüyorsunuz. Şurada da bir merdivenimsi, ahşabımsı bir yerler var. Evet, Kent Ormanı'na geldik. Video gerçekten sürprizle sonuçlandı. Sabreden derviş muradına ermiş arkadaşlar. Bakın 8 kilometrede geri dönseydim bulamadım diye ne olacaktı? Kent Ormanı'nı nasıl bulamadım diye bir video çekmiş olacaktım. Şimdi videonun ismi de değişti. Kent Ormanı'nı her şeye rağmen nasıl buldum? Sabır her şeyin başı. Dayanmak, biraz inat, biraz kararlılık, biraz cesaret. Evet, Kent Ormanı'na doğru gidiyoruz. Giriş birazdan çekerim.